Chung joto samung nanglai ou. Blung kra zaga wo thaichu mphang phangha bai khoichang mphang phangha tong mi. Brao mphang phangnoi khe kching kaham khalai mi. Hor boi brao ni mphang tola wo khe singho rao, bsa kitri rao, maiyong akhe tre tre blung ni muima rao thulaiphi pho. Khoichang phangha khe bini tola wo blung ni bsa rao, maiyong rao thu tongmo nuh khe betha khakchang yag ye tong ha. Ang brao no thuthai khe rimaimo le ang le brao ni khe asirbad se ong ha hing ye choung tong ha. Thaichu mphangha khebu naisleh ye naimai ya ong ye tong ha. Ang brao no, brao nching khaih ri khuigra nou hing tong ha. Brao bsaoh mnama rao khe, khnasleh sungha rao khe hingphi ha. Are ong phuh khe khoichang mphangha khe are sa ha, Chung joto kaham khe purthimo tong yag naima ni khe ye chung no snam yagmo sei. Chung joto nanglai ou. Are ong mi kaham khe se tong di, hing ha. Are pho thaichu mphangha khe kau la ya ni. Hor kthuma ong phuh khe thaichu mphangha bini mdei nching thaichu krai ri ye sari ktorma khe snam khui ha. Maiyong rao abo sari no se ready khui khui ha. Yakgu wo khe thaichu mphangha le khakchang yag mi mnoi ruh tong ha. Tre dui phungai wo khe mphang taingnaiha phai ha. Abo thaichu mphang no nuh khe, bodei thaichu bura rao no bini bthai pho sbo pho chásih nai, taingkhui khe se ham nai hing ye choung tong ha. Bini bthai rao pho kukhuima blung ni mui rao pho chá ya se hing ye bini rua bai taingso ni khe tong ha. Abo no nuh khe khoichang mphangha thaichu mphangha no betha khatungsung nuh tha. Angba nung no sa ou, blung ni muima rao no ta rikhlai di hing ye, nung le kau la ya ba. Brao kroi khe chung pho thanngmai ya, brao pho chung kroi khe tongmai ya. Chung nangkhruhlai ya khe chung le bipot kláimai ou. Are ong khe thaichu mphangha no le taingso se bai rikhui yag ha pho.